Да, друзья, действительно, День альпинизма у нас отмечался на этой неделе, и, конечно же, мы нашли в Чеченской Республике человека, который связан с альпинизмом. А как именно, узнаем через пару секунд, потому что он появится в этой студии. Встречайте, у нас сегодня в гостях Умар Масаев. Умар Амашевил, добро пожаловать к нам в студию. Адлан, будет сразу вопрос, как он к нам добрался? Обычным пешим путем или с дома печати? Судя по костюму, он по лестнице поднялся. Если бы он был в чем-то легком, спортивном, возможно, тогда через пожарную лестницу как минимум. Омар, мы в первую очередь поздравляем вас в вашем лице, всех, кто связан с альпинизмом, с этим праздником. И, как я уже сказал, для меня в этой передаче открывается все новое и новое в нашей республике. Как, например, я не знал, что у нас есть альпинисты здесь, и что этот вид спорта, можно сказать, этот вид спорта, он действительно имеет какую-то популярность. Я же тоже чуть альпинистом не стал с детства. В детстве. Но в детстве у нас все чуть альпинистами не стали, когда на деревья залазили, оттуда попадали. Ну там же, если лазишь по деревьям, это уже не альпинизм называется, понимаешь? Там есть какое-то свое название. Да, это если ты лазишь по деревьям, это ты просто... Маугли. Да, Маугли, как минимум. Мне кажется, идеально. Или Тарзан, понимаешь? Альпинизм это другое. Умар, расскажите, да, как поживает альпинизм в Чеченской Республике? واي البينيزم حلوة لك بكنا ورمزانو دخين عدين سويت أدب دوشتين لام تشليل شلام بويشو так واي سكوبي Небольшое уточнение. Альпинизм это то, что ты просто в горы ходишь или прям на скалы поднимаешься? снаряжение сан حلوة профессиональный уровень Баканаев Рамзан прям занимался этим, да? да да سويت أدب دوشتين إذا أوجا وجمع ليل ويخذ غربال قص بيك لامت البروس لامت حلا بوش حلا دين سعر حقود إنك إيش بقي بود سعر حقود إنك ويا حالته إيش خاص إنترست سبورت كيجي شانا تحقق شانا دقوا بدنواتي هم دوسي حيلان بوزر ويلام نشكح دقوا متكشو هرت إمش بحنا ساعات بحن شخيتش ويتسخا كذا ويتسخل أهين استهانا ديل يتمت كلوب خيلش خليك مسوا وينا إنترنت شو دوستوب متشوفيز موفيز ميلدوهم حد اللي ندوق ونسنرجيني تكاتشلز متشارحون إيشك حيايشيو أميل لامت حلا والله أميل بيشير شو والله دوقكم دوق تجمع إنترسيوشن شماكا. Вообще за время вообще этой деятельности в целом, какое-нибудь самое интересное место, в котором вам удалось побывать? Может быть, пещера, скала? Да. Нохча. Чармахи масла дук склеп шолш. Билах тоже очень интересный гроч, насканы катаком штерхи. А там внутри что-то? Дак шхоль, захраниш шхоль, халадин сотни лет таиш. А для истории интересное, вы что-нибудь там находили? Я к тому, что золотые, может быть, монеты, стрелы. Именно для истории ты спрашиваешь? А что ты скрываешь? Тига таваз скрывается. استنجيني سن مشتن وعدي سروي تشوف واحد تبعي ميت الله شو حاش أو بعقولش خل متكر تيجي دور تشوفها إشتا أخ متر سول إشتا تعواد درت تشوفها أنفر أولتنا سول من الله أرخلوكش ناقي تشتيش بيتزا تختانو إلتي Тоже пустая. Да. Вот эта улыбка очень многозадачная, которая очень много значит. Но наверняка же это очень сильно опасно, опять же, даже с учетом снаряжения. Но что движет вами снова и снова идти в поход, рисковать буквально жизнью? В чем конечная цель каждого вашего тура? С учетом того, что все, что вы находите, там пусто. Да. история хай موقع بيزر حي لامنش ديزر دودر توي نقش جالو سقيدي لامنش كاخلوي يوروبا خل افريقيا خل تقيو متش كاخل حميت شاقات من اوغري بوشل مت دقات سرونو حي مت هو هاش مت هاي داي مكها حق بيبوش برز طوغي بين حال زمان شويديش بين ابي با حقيقه خلص خيت خون حقيقه دنيا غير المنطقه سيدمو تشود سويت دقات تيجا خسخيت نو حيز ملوك تنا حوزة من شات قلت عديلن تيوز يوز تشغل قن وصل دقن تام خل خام خل ويت وين ما كده ديس يوشنا ماشي на такая что руцик Европа, Африка, мало рецигующим это как-то оплачивается, есть какая-то федерация, какая-то организация своим ходом, где были вы за пределами Чеченской Республики, وای بالکانسکی خرواتی بلغاری تو لامنش کاخل لوی یو
تنزان كلمة تجارة حالة دولار وكين دواش كيمة حالة دولار تتبعنش قوتنا بلي شيء ولا شيء أبلاشني يو إندونيسيا سجاح خذ وكانش لامنش سجاح خلوي يو سجاح جو خذ لامنش كخلوي أفريقيا إنت أفريقيا إيش خينا أفريقيا جورزنا برازيل شميت زاقي متش مت مثلا يو أوخ لامنش توش أوخ إسبح متكر إيه أنجليون وش خينا سجاح جو أتل جا ريكلاميش وين مثلا جو ويخم ريكلامي وين دعجة تاع وإندر إستوري وش لاش لهم إذا تقدرن ويقطعهم بدون ما تواجه سأحول قينك جيت خير سأحول مثلا أنجلح يشو كارول أرتوري ترونيو لقلام قيمة تسوس أتل جا ريكلام مش نريكلاميو قاعد مدوال لارن تيجا وخان تتن مخبل تيجا دعشتلانت ديا وال تيجا أستحول إذا قصتن مصر متقول سين سوش نقش مات بيخوش بوش أس لون از لامت حلوة شنا سويت خيتاج أو مت خوش بوش توريش بوسي صوتني عايش أوتش كاليش وديلا حقه تعبون بوق كارول أرتور تحون يعني خيل لقو زعيال قطعهم دات أس بوت وي هرقيهم دات خذ عبو أقل خرج ياش إيش ناشي هم دوش هم دوم وحدت سالهن تومر لير هم هر تيسيش اللي تحل خيل لقو دات أولش كمش نسي أوي ريالنا دي إذا شو عادل هم داستون قوش تقول نوسوكم أورن دال لا ومن توريزم خبيش بوال باش بو اشتت إشي خانيو داور دولش دو زجرني سهم متشا حواش ديل وقلور حيز أقيت خينا داست حيز أحسن خصة قول متش واشي نحس أحسن لمنش داستن أوجر يبوشل شوي ساري تيجا لمنش كحبروس واحو أجا خيمولا تسي محبو تيجا ولمنش الخزة داستش просто حلوة تسمته بروشات كده حلوة شو ستو دوات دي يورو دلا إنزل إيه محبوي أكوبي تضحك خينا سو إنزل تياتوالير ستو دوات يورو لش يا ستو تيتدري تيتن محلوش جيب تور يسرسر خارمو أقول زاد دوات يورو دين سميان تعجب يسخيش بوخش خلوش. Объединяет эти два момента, то, что вот вы много мест посетили, во многих местах вы были, и как раз-таки еще подходя к вопросу рекламы. Вы транслируете где-нибудь, как-нибудь свои походы, места, где вы были, рассказываете о них, может быть, где-то как-то фиксируете все вот эти контрольные точки? Есть ли какие-нибудь социальные сети, где можно пронаблюдать? социальные сети, шавой, مثلا في سمركي أليو لامبرد أليو إشتاق. А вы во время вот этих своих восхождений, скажем так, вы на какого-то GoPro снимаете или на телефон вообще? Телефон, GoPro по-разному. А амуниция для альпиниста это очень дорого? Дорого. Просто я знаю, что просто люди, которые ходят в горы там на какие-то эти самые, у них там нож, кружечка, рюкзак, это все дорого. А с учетом того, что у вас какой-то уклон в сторону профессионализма, то, наверное, еще дороже. سبيلو توريزم يحس أصلاً ومن توريزم غادر سون سنرجين هم يش لبوا أحق بيوتشل هم يلاها سبوسكو يلاها دينات تريناستش ما خلتون مش ديكنيك اللي بيشبهون ده أشخاص جي هم داخل مدرسة ده مش خاد على ديكنيك سهلة لبوا استرخوا أودو يوخشل ديكنيك سهلة منه بحتر تصلح خدك سون يق سميسل يوشو تيجات وقر يزنكول إنسان европейский петезел ушла вообще тема больше. А вот в целом вот вся ваша амуниция, она на сколько миллионов рублей может потянуть? مليون هوقت يا شرع ده بخيال مليون ده أنا مخير دوي. Не, ну мне это реально интересно, это очень дорого. ده كيت وإتولو لام تدوار شو например الشغل تحل دروبيات تتوصل إذا 17 тысяч. Вот. Кошкш просто يوصل просто кошкш еще тоже 15 тысяч. Но помимо снаряжения там еще и важна физическая подготовка. То есть есть ли у нас какие-то центры, которые, если вдруг кто-то захочет этим заняться, научиться? У вас, наверное, очень сильные предплечья. فكرة سنتر اشتعتنهم كخوزع وياه سنسيت بعدانش عند إحا شلابنس كده أروي تيجا لكتش كاتير لقدوش بشير ميري بعد إذا شنو الله إزيوي وهو سحل واسطوج عام مش بزباسس عام مش شكل ده أروي تيجا ويشو تال دهان دري بونس أبلاش ويكيس نرياش خذ ديك بايدا إيسر أو تيجا نش بولر تان ويدو زيتر. Короче, недавно в социальной сети видел один ролик, в котором человек
говорил, что назревает проблема из-за того, что вот на новом проспекте Путина вообще стройка в Чеченской Республике, она по большей части, вот здания, они облицуются стеклом, и нужны профессионалы, кстати, промышленные альпинисты, чтобы вот все это чистить. Как раз таки есть и вопрос Ирисхана имеет место быть в том плане, что это, скорее всего, очень выгодно заниматься альпинизмом в Чеченской Республике. В ближайшем будущем будет еще выгоднее. Как минимум, да. Есть ли вообще такие люди, которые этим занимаются, и очень дорого ли им платят? Вообще, сколько можно на этом заработать? Вот вдруг нас смотрит какой-то выпускник юридического факультета, который думает, куда бы пойти? Темы какие-то мутить или в промышленный У которого альпинизм? залежались амуниция. Да, у которого красный диплом залежался, а пойти некуда. И отсутствует, в принципе, страх. Да. إذ لقر مخبوش أطلعت يق أطلعت يورش يوي ترك حن تدوكيرش بعجور حيش مل تصلحت لطيجا إيش специально подходящий. А где этому научиться? Куда пойти? пока نقطة شويات وش لو شنو وين هو قاعد يسدورش проблемы تتأها وي كلوب وي حبي أن شنو وي جسوادي بال شنو جيت عام دويت حق دي بخشرة ورشرة هلام نشكيلش Сейчас наплыв у вас будет, мне кажется. После Особенно просто тогда. Ну, это моя тема. Не, но человек тоже, понимаешь, за границей был, знает, как реклама работает. Сейчас он так скажет, наплыв придет, спрос заразил, дальше уже предложение. Вот я же говорю. Это ему принадлежит голос. Брат, ничего не надо. 4 курицы грили, 4 натуральных сока. Не, на самом деле очень-очень интересно. Я считаю, что интерес должен быть и с вашей стороны, и со стороны тех, кто приходит к вам учиться, потому что реально, если у тебя есть возможность в будущем. أخوي هاريا قلنا شو جاتا بيشير يو إدام لا بيساق مسؤول هم يورش إن حقبة تحيول يورش تيجر داتور شياش إكسبيديتي ياش تيجي إن شو وعواس حلواس بيشير شو سنجين مسلم جيتا جوش من توريزمو وين تود يعني غير يوش بديش كنا مسلم بيت زين ديريس هول دالسي دول تير إميدا وج مسلين ونوجو قهيوكش بوقش بو إبيش وين تنغلق خل هين تيجا ده ماتش أخذ مشهور شجوا إيم أتبشير شرا تحس ده حاش خذ فيديو قش أو شكان فيديو تيجا تحلا بالكون شقيول شو هيت إبوال بشول تج نستلوش إيش نقول دالير و تيجر ده دق بزنوات وإستوالات بشلام وج أرهلوك إسا سلطان قبيش إمين تسا إيش بريفليج باشتاج إستوالات ومحكالات ودق بيديا حقش بوكيجي تقولنا تانا ويستوري يوزيتش ويحاول بقي دعبان تحمش موخلة ويقعدش موخلة تاني ده دوزيتش سجع إمير براتي ياش إشتقاحيك ده قاعد هو ده Если говорить про время года, когда более удобно пойти, условно, в горы, в поход подобного рода, то есть в зависимости от погодных условий имеется в виду. Вот в эту жару это наоборот противопоказано, либо осенью более комфортно, зимой в снегах. С учетом того, что у вас уже есть ледорубы. إنسان أصلاً هور شيخان شيء بلس تك مثلا هنز يقول ساق إير شقودي دولش لو يك إير دولش نام شو شيل وود إير خير ميلش عينقصه. На моря не хочется. Вот вам прекрасная альтернатива. Обращайтесь к Кумару, он все расскажет, все объяснит, и действительно вы получите незабываемые ощущения. Умар, вам огромное спасибо. Действительно, для меня, ну и для наших телезрителей в том числе, эта передача становится познавательной. Действительно, я не знал, что так активно у нас это направление развивается и что это настолько интересно. Поэтому вам огромное спасибо за то, что рассказали, за то, что посетили нас во все это. И мы желаем процветания вашему направлению и, собственно, первый поток, чтобы был максимально объемный. Да, я Берт, это больше.